Whapea ona au mai e le tamai e whatasi mai lanto o otu ia Yesu. Whapea ona otu tanganta uma ia atamu. E whapea fwoi ona ona tanganta uma ia Keriso. I le squad for the pā, te anu mai ngāna whaia. Amen. Ia whatasi e ima o tō. Ia whatasi e ia manuanga. Nei te au fau, tai au manuia i le lofo mreanga le lei o le tua. Pai na ia mori maina o tō se fua le ngānte leo so mānta wola. Tānta o waile nei whai ngānta uranga pa ia. Muri ai le tānta o whaavitai le tua. Tānta o te whaavitai le lofo mreanga le lei whaasosoa le tua mo i tānta uma. I ngānta o lana fo ai pa ia le sui fua mreola. Ia o lana whaoloanga ia i tānta o i mea uma. Lea te o tānta o mori ai le nei tauranga whaavitai i anta ia. Tānta o talo ai le nei whai ngānta ulanga, pe nau no tānta o whaamaluina whatasi ma le kālesia le nei anso. Le anso wha pe nau na tu fantasia i lonto ma ngang ma whauwhau i tānta uma. Tānta o te talo ai le ntua uao, o tānta o ainga, o mantua, o uso matua whawhine, o whanau. Wha pe nau na mua mua antu i lantou, le lantou whainga malanga uale anga antu le malo le tua. Ia tānta o te talo ai le tua ua i lantou. Ina ia whapenau na whaavanoa lona malo le langi. Ia whaurufale o i lantou. Ina ia whapenau na whaipesenga whatasi mai lantou umalawa i lona malo e whaavavau. Talo mai foi mo i tāntou waro whapenau no tāntou savavali ma tāntou wholau na tāntou malanga na whaantutua. Ina ia whapenau na whaoloaina ma whaantama ainga pe i tāntou uma. Ia ma whaantumawina lo tāntou wola whaantutua. Ngāntou i lea le nei tai au penau no tāntou. Whaama maruina whatasi le nei anso, se anso fo i whaama paiaina le ngānta anga, tāntou niwi kariantu o waru lantou whaama moe, i o le whaantu mawina lama lo lantou wola wha whaantu tua, e ala lo lantou walawina e au auna matau tua i le tua e ala antu le tua inga o ana paia, ia tāntou talo ai le nei whai ngāntou langa mo i lantou uma, ne ia whaamaru sia fo i lantou le whaantu tua e ala le au nanga i tono le tua inga o sa ngānta ana, ina ia whapenau na tā oso i pēr le whainga malanga ma sāwaringa o le whaantu tua. Ina ia tāntou wo o antu ai le malo le tua o ana whamanianga mo i tāntou uma. Le māntou te muai whawhiroai ma whaantalo whaili nei tai au le paia mawalunga nu o le tua. La whio mai o paia le tua inga sānu sengo te akona mo whatua. Ia le nganta leo le tua inga sa nganta anga tāntou vikari antu nei. Ia eale lo lo le nu o le tua. Ia afio mai matana mai au mai o tō whingalo mantu lonto. Si o tāntou mori whatansi nei whaingantu langa i le tua. Ia matāntou te talo ai ana whamanianga. Ia uali nei ansa pa ia mo tāntou uma. Nua le tua tāntou saunu i ansa whamalu le misteri o pa ia o le lofo ke viso tāntou tau wantu i le tua. Ani o tāntou semani o tāntou vaivainga tāntou whantu ese ma tāntou tungiantu i le tua no whamangalonga. Au ngā ai tāntou umare mōringa o le nei whai ngā tauranga. O te tau tāu i le atua. Whaia rin tā whai o ino o le whaia. O wangsala, o wangsala, o matuanga salalama. Lea lea o tore atuai a mamia paia, o tau kopea. Au angenu mene au pa iauma, o tau soe, i o tau talo si au i le rii, o lo tātou watu. I alo whamai a te tātou uma le tua le tamau le ona le mana uma, ma mangalo i tātou uma i an tātou wangasala, o tai tai i tātou i le ola e whaavavau.
whanunga. Tanto tatalo. Le tamae o le alofa muti vale, whaafonga mai a manto talo sanga, ma whaamawhanawhana mai ia I manto. Au manto whaafawina lo manto whanto tua I lo walo, le na toi whanto ina mai leoti. Ia e whaamarosia le whaamoe o manto uso matua whaafine ua mani liu, o le a au ai lona toi tu. O ia o lewa soifua mapule whatasi ma oe ma le anganga pa ia. O le atua e tō tasi mo le whaavavau, whaavavau lava. Yeah.
Folafolanga mai le tusi a Isaia. O le matua o le faitaunga, e whaomatia e ia le oti e whaavavau. E whaia le alii o aule nei maunga, mōnu uma i whainga ai o mea le lei. O le tausaminga o waina, watu i ai alu. O mea e silisili o na le lei. O waina, ua whaamani noina, sa tuu i ai alu. E wha umatia foi, e ile nei maunga, le ie ufi ufi. O loo ufiti ai nuu uma. Ma le ufi ufi ua ufiti ai nuu ese umalava. E wha umatia e ia, le oti e wha vavau. E soloi e se le alii le atua, o loi mata i mata uma, i mata umalava. E wha tea ese ina foi e ia, le ngao le nuu i le lalolangi umalava. A wawa fetala i mai ai le alii. O le aso e whaapea ai, whaauta, o lo tātou atua le nei, sa tātou whaatalitali i a te ia. Ua ia whaolaina foi i tātou, o le alii lava le nei, sa tātou whaatalitali i a te ia. Tātou te fia ma oli oli i lana whaoletanga. O le upu, a le alii. O le alii, o le o maamoe o ia. O tino foi le fale o le ali
folafolanga mai le tusi a Paulo i Roma. Matua ua taua mia tonuina nei i tātou i lona toto. E le whaolaina ea i tātou e ia ai le toa sā i se a. O le wha moe fo'i e le mai. Awa ua wha malingi mai le alofa o le atua. I o tātou loto e le anganga pa ia. Ua foa ina mai a te i tātou. Awana maliu ke riso i o na po e te tāwai. Ina o vai pea i tātou. O le sui o ia o e wha le matau. Awa e toe ina le mawhai o na oti o se tasi. E sui ia i le uami o tonu. A o le uanga le lei. A tonu pe wha amalosi se tasi o na oti e sui ia i o ia. A ua whaali tino mai e le atua lo na lava lofa ia te i tātou. Ina ua maliu ke riso masui o i tātou. A o tātou wanga salapea. O le nei, ua taua mi o tonu wina nei i tātou i lona toto. E le whaolaina ea i tātou e ia ai le toa sā i se a. Awa a whai ua lelei i tātou ma le atua. I le maliu o lona alo. Ina o whai i tātou mona fili. E matua whaolaina lava i tātou i lona soifua. O i tātou ua lelei maia. A e le ngata i lea. A ua tātou mita fo'i i le atua. O na o lo tātou wa lii o Yesu Keriso. O ia ua tātou maua mai ai nei le leleinga. O le upu a le alii. O mea o mawhoi au te tonu ia te au. Ia whamanui lona sua whapa ia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ia whatasireri ma oto. Fulanga o le tala le leia le ri, mai le evangelia pa ia Luka. Mata upu e lua se furu ma le toru, fola le fai upu e toru se furu ma le toru, si i le toru se furu ma le iwa, wau i le wha se furu ma le fitu. Yesu ia e manatua mai a, pe a e mariu mai i rou malo. Ua lātou o atu i le mea e tā ua o le urupou. Ua lātou wha sa tauro i a te ia i le mea. Ma e panguta, o le tasi i le itu tau matau. Ma le tasi i le itu tau angawalo. O le tasi i foi o e na pangta, ua whaatau tauina, ua upu leanga o ia i a te ia, ua whapea mai. A whai o oe o le keriso, i nā whaaola ia oe i a te oe a toa ma i ma ua nei. A ua tari atu le tasi, ua vavao i a te ia, ua whapea atu. E te le matau ea i le atua,
ina ua tātou sala whātasi. Ua tonu lava la tā sala, a ua tauia mai i tā ua e tusa ma mea na tā whaia. A o ia nei, e le ai se mea e le tusa na whaia e ia. Ona whai mai lea o ia, Yesu ia e manatua mai au, le a e a fio mai i lou malo. Ona whetalai atu ai lea o ia te ia. E moni o te whai atu ia te oe, o le aso ta te whaatasi ai ma oe i le parataiso. O le tala le leia le li. O le aso nei, tā te whantasi ai ma oe le parataiso. Whaamanuianga ia Yesu na whetalai ai le pangotai lungo le koluse. A le nā foi, whaamanuianga mo i tānto umalawa le nu o le tua ma le au whaanto tua. Tātou whaamamalu mai le anso na nafi, i lantou o tā ua o le au pa ia, o i lantou o whapenao na iai lantou le malo le langi. Lena tātou whasiri ai le anso na nafi, tātou whalongolongo ai na whasiri ai, whai mai e pe o mai whea i lantou nei. Ai tali ai whai mai o i lantou nei na o mai le puapua ngā tele. Ua whaasao loto ina i lantou ma ua whaasina sina ina o lantou ofu le toto le tama i mamore. Antou ia le sao tātou whaamamalu whatasi ma le kalesia i le aso ananafi. Tou ia uta ua le au pa ia ane tua. Ale nei anso penau no tātou whaamamaluina ai ta ua o nganga umalawa o le pura kāntou dio. Tātou te manatua ai le nei whaingantou langa. I o tātou ainga o tātou matua, o tātou uso o tua whawhine ma tua ngane, i are nganta fo i lea o whanau, whapenao na wala au i aile tua ma ua mua antu i lantou, e ala le lantou whainga malanga o le malanga antu, ma ngai antu, i le malo lea sa whapenao no tātou whaamaluina i le anso na nafi. Ale nei anso leo tātou pantipati ai le nei whaingantou langa le whaamaluina o nganga umalawo i lantou o le pura kāntou dio. O i lantou o whapenao na whaasanga tonu i ai le tātou ngā ruenga ma le tātou savalinga le nei o le whaantou tua. E le nganta ina whaatino lo tātou wola whare whaantou tua i lalo nei i le tātou savalinga o whapenao lo tātou i ai. Io ala io tātou to finga ua to tofi ai tātou o tātou o tua po tātou o li i tātou te au na i ante ia. Ai a whaanga whaatino fo i le tātou ngā ruenga e ala i le nei aso pa ia o whapenaa o na umai e re kālesia mo i tātou uma tātou te tau whai te talo whaatasi ai. Tu whaatasi ai o tātou loto mo tātou mawhau mo tātou tangata anto toa. Tātou te tatalo ai i le tua mo tātou ainga ia, ua mua atu ia i tātou uma, ina ia whapena o na o le lantou savalinga ma le lantou whainga malanga, e ala i le maliu ma le oti ua walawina ai i lantou, e wholau atu ai mo ia, ina ia tau nuu le lantou whainga malanga lea, i le malo lea o le tua lea no tātou patipatia ai, le aso na nafi, le ala fu le tātou whaingantou langa. Au tātou whaamaluina le na yaso tātou mori mawina le na upo whapenao na au mai mo tātou uma. O se whaamawhana wharanga ia i tātou i o tātou wola whanawhantou tua ma le tātou sāwaringa o whapenao no tātou iai. I le ngāta ina whaamanatu mai ia i tātou uma
lo tātou walawina ma le fio mai ai o le tua e mafuta ina i tātou uma. A o se wha mawhanawhananga ia i tātou uma i o tātou loto mawhatia, i o tātou loto whapena, o na iai le anganga o le whaano noa, o no le motusia leo mawhutanga ia mo tātou ainga. Le peo ni tātou whanongolongo a le whaitanga mua le neitai au mo le tusi o perfeta o Isai. Mai le perfeta o ia lava le nei sao tātou whaatalitali iai. E a fio mai na te whaolaina i tātou, e a fio mai na te ave ese le ngā o le angasala i tātou mai le lalo langi nei. Ai whaolaina i tātou ma avant whaanto o toa ia i tātou uma, le fia e tū mau, ua walawina ai i tātou ma whaapaiaina ai i tātou uma. O se lui o tātou loto whaale tangata, pe a whai e ua iai o taimi o whangatama, taimi o ti ngā tātou te mo mia ai, se wha ma whanawhananga i o tātou loto. Ai le ngata i leo le na i aso ma le tātou whangata ulanga, e toi ave ai o tātou mawhawhau, e toi tatai ai o tātou tangata. A wale mawhutanga lea whaale ainga, lea ua motusia ono le wala au lea le tua. O le taimi lea la ngona ai whaanoanoanga i o tātou loto, a o leo au mai e le profeta le whaamawhanawhananga i tātou uma. Le ai o le afio mai o lo tātou alii, e le afio mai e mai li whaanoanoanga i tātou uma. A o ia na afio mai e mai le whaamawhanawhananga, a o se whaafiafianga e tū mau i tātou uma. Ina ia sa o loto ai i tātou. A leo whai mai o ia na tātou whaantalitali i ai. O ia lava na te ave ese le ngā o le angasala le lalolangi. Ai wha sa o loto i tātou ma di sa o lotonga. E ono mea matala whea ngai mo i tātou uma. A lea peo no tātou wha mamalu le aso na nafi. Le sa o lotonga lea u wha sa o loto ina ai o tātou ainga. Pei ona whaasa o loto ina i lantou pe na toi apo ai ai le apo so le profeta o Isaia le nei tai ao. E a fio mai o ia e ave ese le ngā o le angsala le lalolangi. A e whaasa o loto i tātou uma. Lea le whaasa o lotonga lea e whai mai ai le profeta o Isaia. Lea pe ono tātou wha mamalu ai le au pa ia lea le atua mai le aso na nafi. Lea whai mai na whesili ai, po whena o mai ai lantou. Ai whai mai o lantou ian o mai le angasala ma pua ngā tele. Ai ua whaasa o loto ina i lantou. Ua whaasina ina o lantou ofu na toto le tamai mamoi. Whaasa o lotonga lea tala no i ai le profeta o Isaia le reita e ao. E whai le ma whi au tau mori mo i tātou uma. A o tātou i ai le lalolangi nei. Le ai ele o pua ngā o le lalolangi nei, ai a vea pua ngā ia, ma awala ina ia mawhai ai ona whaasa o loto ina i tātou uma. Ma tātou wo atu ai le manuia o le ātoanga, lea o wha manuianga le tua mo i tātou uma. Nā fo ile talanoa i ai i au apostolo, pe onu tātou whalongolonga e mori mawina le tūsio Roma le neita e ao. A whai wa fio mai ke viso, o ia na leiloa, o ia na lilo, ai uariali i tātou uma. Ona o ke viso ua ia whaasa o roto ina i tātou. A whai na lilo i tātou, na whaarilo lilo fo i lea fio mai o ia. A o lea ua whaia ina i tātou, ona o ke viso i lona toto pa ia. Lea ua whaasa o roto ina ai i tātou, ma ua i loa ai i tātou. Ia la le mea tātou te toi pole ai, o ahani si mea tātou te toi mawhauwhau i ai, lea ua whaali manino le saulotonga, e au mai mo i tātou uma pe a whai e tū maulo tātou whaantou tua, e tū maulo tātou whaantou tua i lo tātou wala wina, ua avea i tātou matangata whaantou tua. Ia unono winga ua tātou awai o le tua ua whaasa o loto ina i tātou uma, mai noa tanga ia o le angsala.
O le nā le tātou te talo i le tua mo tātou ainga, pe ono tātou whaamamaluina i le so. I la tau o whapena o na mua atu i tātou uma. Ina ia whapena o na awai i la tau i le whasao tonga lea ua fola ina mo i tātou uma le na yaso. Au tātou whaamamalu ai le na yaso tā ua, au se aso pa ia wa i tātou uma le au whaantotua. Tātou te tatalo mo i lantou, ina i au wai i lantou, i le saolotonga lea o le malo o le tua. Ale nā le evangalia o le neitai au, le ua whetalai ai Yesu le pangutā, na ai oi i ante ia whai mai le ali ie, ia e manatua mai au pe a e o i lo malo. Tali ai Yesu i lunga le koluse i ante ia o le so tante wheloa ia i ma oi le protaisu. Whatepa i tātou umai le koluse, o ina whaatoa i aile ngaluenga o le whaolotanga alu tātou wali ina whio mai ai oi. O ina taunu i ai Yesu i le koluse, ma whamae ailo na soifua whale lalo langi nei i le ola whale tangata. Na taunu i ai o ia, ina ua o ia i le oti i lunga le koluse. A o lunga le koluse leo toi whaasino i ai tātou e Yesu i le ola. Lono winga o le oti, i lunga o le taunu unga o le oti lea, i lunga le koluse o iwa toi awala ai le ola i tātou uma pe ona whaasino i ai tātou le nei tai au. Le ua whetalai Yesu le pangutā. Le pangutā sa whapena ona langona ifo i lona loto fua te ifo o ia o le tangata angisala. Ai fia whaasa o loto ina o ia mai ana angisala. Lena ai oi ai a Yesu ia e manatua mai au pe ai o i rau malo. Lea tātou talanoa i le koluse o i o le ua toi whaasino i ai tātou i le ola. Le ua whaasino i ai tātou le whaasa o le tonga. A le ua tatala Yesu nono tanga, ua tatala whaingata o le angisala sa whaapolonga ina ai lo na antali. A o le ua whaasino i ai o ia o le parotaiso lo tofi. O le parotaiso e whai lea mo oi. Ale nā foi mo i tātou uma leu whātou tua. Tātou te tala noa le la au o koluse, tātou te tala noa ono le la au na tau nuu i ai Yesu i le oti. A o le oti lea ua whaasino i ai i tātou uma e toi whaasino ai i tātou i le ola. O le la au lea o le koluse ua whaatoa i ai lana ngaruenga o le whaorotanga o iwa tatala ai no tanga. Ua tatala ai le noanoanga sa whapena o na noanoatia ai le tangata whaatotua. Ai au mai ai le atoanga o le fiafia ua whaasa o lotoina ai i tātou mai mea uma. Le pei ona whaasino i ai i tātou ina ua wala au ma whetalai Yesu le pangutā. O le aso tāte whaatasi ai ma oi le protaiso. Le ua tatala Yesu no atanga o le angisala i lunga o le koluse, ai au mai le saolotonga anto toa ia i tātou uma. E le ngata ua ia ave esea i le koluse, le angisala le lalolangi, a o lona antali i le fai mai ua ia langona lona salamo o ia o le tangata angisala, ai mo mia le se wha saolotonga, lean ai oi ai i ante ia. Ale nā fo i ao, o na whai ma whi au mo i tātou uma leo whaatotua. Ia tātou langona le anganga o le salamo i o tātou loto. Ina ia ma whai ai o no tātou awai ai. I le malo lea o le tua, o le whaasaolotonga lea le tua mo i tātou uma. Le pe o na whaasino i ai tātou le nei tai au, e whai ma whi au mo i tātou uma. A o tātou whaamamalu le nei aso pa ia, o le tātou te talo whatasi lea o tātou o le kālesia, tātou te talo ai mo anganga o tātou ainga, o e ua mua atu i tātou. Ia le nei aso alo whangia e le tua, tātou whainga taulanga ina ia vea, tātou talo i mamoli i anta ia mahala e whapenao na whasa, saonga le mua i lantou uma, ma avantu ai o tātou ainga uma o i lantou o e ua maaliu, ina ia whapena o na whaurufale o lantou wanganga i lona malo e whaavavau, au wai lona au ainga o lona au pa ia,
ia e whaasaurotoina fo i tātou o ro whapenao no tātou whaimalanga pēa, le tātou malanga o whātou tua, whaasaurotoina fo i tātou mai nonoanga, o le angasala o le nei lalo langi o lo whapenao no tātou iai, ai avantu i tātou i le ola e whaavavau. Ia tātou talo i fo i le tua moana whamarianga o le nei aso, ia sanga whaoloaina ma whaapayaina pēa i tātou uma, ia le ngāta i lea, lana whaapayanga mo le tuainga sa ngāta ana, lantou whaamamalu le nei aso tā ua e talo i fo i, mo lantou tutino o le tuainga sa ngāta ana u whailangi fo launga, ia mana tua ia tātou te talo, lantou ngā ruenga, a o mafuta ai pēa i tātou, ma whaatino le lantou au nanga e ala le tuainga, ia o soifua ma ola fo le nei soifuanga. I le suai fo le tama o le alo ma le nganga pa ia. Fatasi, tu fatasi o tau whingalo mantu loto, mori o tātou talo i le tua, i ala atu i le tātou talo sanga whalau e te. Ia tātou talusia le tamapa ia, maona usoa i pipo uma i le lalulangi atoa. Ia foa i pea i le atua le soifua lau le lei il tino, le mafaufau, ai whaasilisili le anganga. A wale taitaina o le nuu whaatua-tua o le atua. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou te talo mo le file mu i le lalolangi atoa. Ia whaaloto teleina pea i tātou e whinau i le whaimea tonu, i tutonu o malo, nuu, e kālesia, ai maise tutonu o ainga. A wao le ala lea i malo, e tātou te mawai le file mumoni. O la tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo mo le tuwhinga taitai. I lātou umawa avea ma taitai. Ia taitai ma le alofa. Taitai ma le mataala. Taitai ma le finafinau. Na ia maua sa tātou ai mo le atua ma lana whaolatanga. O la tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo mo nganga o i lātou wa maliliu. Ia whapena na mapu file mu o lātou wanganga, ma maua so lātou nofuanga i le ola e whaavavau. Le nei fo i aso wa tau walunga inga luenga whaatino le tu a inga sangata ana. Ia tātou mana tua i uso o tina wa whapena o whailangi ni wholaunga. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou te talo mo le upu wholafola o le nei tae au. Ia avea o se upu ola e suwhina ai o tau whinangalo ma o mātou loto. A wala tātou savalinga o le whātuatua. O la tātou o lenga lea i le alii. Tātou mori whatasi o tātou maraonga u whale o ina whatasi maraonga rilo i tonu o tātou loto. E ala i le whautua te talo le tina pa ia e manatu. O asini le anga alofa, talua na mua e lei tā ua wa e ti ai se tasi. E na la tau surfa i atu i ate oe. Whatonga atu i lau pui mai ma lau soa sori mai. O le mea leo te sawa i fo i au ma le loto malos. O whala malango i ate oe tau pou ro mātou tina. Au nei o le tangata na sala o te suru atu i o wao, te arofu mai o ruma. Au anei e te nao mai au talonga uma o e tinao le atua, ia e arofu mai, ia e whaafunga mai. Ora mātou o lenga le nei ala atu i ake viso lo mātou alii.
I au tau te talo lai ngā o le tua i ia tari le leia lau tau langa ma lau tau le tua le te mau le ona le mana uma. Le ali ie, wa e whātasia i mātou le nei sā kalameta, ona o le alofa o Jesu Keriso. Ia e talia nei me alofa, ma ia e talia o mātou uso matua whawhine i le mamalu o lo walu. O ia o le alii mo le whaavavau lava. Ia whatasi le alii ma outou. I nasi ia o outou loto. Ia tātou whaawatai le alii o lo tātou atua. E tamai o le atua soifua e whaavavau ma o le malosi o malava. O se mita mitanga whaia e mo i mātou ia le whaavatai atu ia te oe. Ala atu ia Jesu Keriso lo mātou wari. O ia o lena toe tu mai le oti. Na tā whai ata lo mātou whamoe moe le toe tu. O le whanono le oti na tuku mai ai le whorofolanga whiawhia o le ola e whaavavau. Le ali ia e molo nu whātou tua o le ola ua suia e le i whau mai. A oti le tino lo mātou no foanga whalalo nei, mātou te maua se no foanga whaavavau le langi. Ma o le alalea mātou te whātasi ai ma angelu umai le langi, e vivi atu ro mamalu. Au mātou au waila lātou pese whaitu mau o lou vi inga. Ia ua e matua pa ia lava o le punaanga o pa ia uma. Ia au ina mai lau anganga e whapa ia i nei me alofu. Ina ia ve ai i la tau mo i mātou. O le tino ma le totoro mātou wali i o Jesu Keriso. Lei tuina atu o ia i le oti o se oti na ia taria i lona lava marie. Na tango ia i le areto ma au vatu ia te oe le whaafetai. Na tofi e ia le areto, ma au watu lona au so o ma wha ape atu. I nā whetango fia i ai o uto uma, ma a ai i ai, o lo utino le nei o le afo i atu, mo utou. Mai o le tau mawtanga na tango ia i le ipu, toe au watu ia te oere whaafetai marwi inga, na tu watu e ia le ipu rona au so o ma wha ape atu. I nā whetango fia i ai o auto uma ma whiino mai i ai. O le ipu le ne o le toto le whiaringa fōma le whaavavau. O le a whaamaringina mo o tau matangata uma, i ra ia whaamangalo i na ai ang sala. I auto whaia le nei sauninga ma whaamanatunga o a. O le misteri o le whātua tua. Yeah.
whamana tunga lona maliuma lona toi tu mātou te mamori atu ia te oe le tamai, e le iaweto le ola ma le ne ipu o le whao le tanga. Mātou te whaafta iatu ia te oe na e alo ia I mātou o te tu I au ruma, ma au au na antu ia te oe. Fesoa sori mai I mātou uma o ewu mautu whaanga le tino ma le tōtu periso. I le ia whaatasa sia I mātou le mafutanga tasi e le anganga pa I. E ali ia e manitua lau e kale sia I le lalolangi atoa. Ne o mātou ola I le alofa tasi ma Faransisi lau mātou ta mapa I. Mosese o mātou ake e pikopo male I tua I nisa umalava. Lau nuu whātua tua alo maupupo nei o runga. Ia e manatua mātou mātua uso matua whawhine. Ua fo ia tu lo lātou māloronga ma le whamoe I le toe tua. Ia e talia I lātou whātasi ma tangata māri ni uma I le malama lama o la ua fio. Ia e alo whamai a te I mātou umalava. Ina ia mātou au ngā mātou tau wai whātasi I le ola e whaavavau. Ma maria le tina tau pou o le atua. Sa ngātou Iosefo. Whātasi ma lau apo solo ma le au pa ia uma. O e na whātiro ina loufi na ngalo I tūpulanga uma. Mātou te fia vivi I ma whāne ne whātasi ma I lātou I lau o fio. I ala atu lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e ono ia whātasi ma ia na ia te ia. I le mafutanga ma le anga pa ia. O le vinga ma mamalu atua wai lau a fio. I le whavavau lava. Amen, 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 amen. Tātou tutulai whatasi le nuu o le tua ma tātou tutalo le tutalo na ia o au ia I tātou. mātou le ari e mai le anga umamau mai ai mātou le file mu yo mātou asu. I lo walofa muti muti vale. Pasau I mātou mai le anga salama pui pui ai mātou mai atu marunga uma. Au mātou whātari tari atu mar whamoe moe fia fia. Mole fio mai oro mātou whao lo Yesu Keriso.
iso re fa yantu o apostol. O te tu atu ya te utolo o filemu, o lo filemu o te foa yatu ya te utolo. Au ane ia silsila mai amata wanga sala, ai le fatu tu o laue karesia. Ma ia au mai ai mātou filemu ma le tasi o lo malo, lea ue soifu ai mo le whaamavau lava. Ia tu mau pe ia te utolo malava le filemu mai le alii. Tātou whiawhawhau ai nei le whaeronga o le whiremu. Mai mamoia le atua. Whauta le nāte ave seo ang sala le lalulangi. Manuia I tātou umo walauria le tāli suanga le tamai mamoe. Te lea māne e ura whamai no whalu. Ai tau lawa o sau talaina e māno o ai. O le tino ma le tōtu ke viso, mō tātou walatu I le ola e whaavavau. Oh
tua, ai si whakaia.
ia tātou tatalo. Le ali ia le atua, ia vea le maliu ma le totua ke viso le ua mātou whamaluina le nei tali suanga, ma ala atu o tangata whātua tua ua e whiriwhiria i le while mua lo maota e whaamavau, o la mātou molenga le nei le suafo Iesu o lo mātou alii. Ia whatasi le alii mautou. Ia whatasi ia mautou. Ia tō puno nei matalo mo whamanianga le tua. I lona alo whatele o le atua o whamawhanawhananga umalava, ua foai mai le tangata le mea alofa o le ola, ia whamanuia ina o tau e ia ai le whātotua, i le toe tua o lona alo, ma le wha moe moe le toe tu i le ola fau. Amen. Ia foai mai a ia le wha mangaronga ia i tātou o lo ola, ma se no foanga o le malamalama ma le file mu, ia i lato uma ua mali diu. Amen. Whapei o nou tau whātou tua o Iesu o toe tu mai le oti, ia whape nao no o tau wola whatasi mai ia, i le whavavau i le whiawhia. Amen. Ia whamanuia ia te o tau uma le tua le ona le mana uma, o le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Nau i o tau i le manuia e alolofa ma au au nātu i leri. Le atu ai.